Autoridade Protesaun Sivíl, APC, rejista uma 49 ne'ebé hetan estragu kauza husi dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu ne'e. Segunda-feira semana ne'e, Protesaun Sivíl atualiza informasaun kona-ba dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu neen, hanesan munisípiu Baucau, munisípiu Bobonaro, Manatuto, Manufahi, inklui RAEOA. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Xefe Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Anacleto Caetano. 7 to'o dia 24, ohin loron, ne'e totál iha 49 família ne'ebé mak afetada, i semana ida-ne'e la iha ema ida lakon vida. Maibé akontese de'it afetada ba iha uma sira ne'ebé mak iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manatuto, Manufahi, RAEOA, Viqueque. Iha munisípiu neen afetada, ne'e. Komunidade sira munisípiu neen afetada. Munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Manatuto no RAEOA. Iha dia 18 de julho de 2023, ne'e iha munisípiu Baucau akontese anin sobu komunidade uma ida. Iha, ne'e iha postu Venilale, postu Baucau Vila, ne'e suku Kariwai, aldeia Maukali, iha aldeia Maukali, Mauchali, Maukali, ne'e iha dia 4 de julho de 2023, ne'e akontese mós anin boot no estraga komunidade uma ida. Iha munisípiu Bobonaro, ne'e suku Molok, aldeia Molok Tasi, iha dia 4 de julho de 2023, ne'e akontese rai-halai no estraga komunidade nia uma 12. Iha suku Aiasa, aldeia Asalgusun, Aisalgusun, ne'e iha dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai no estraga komunidade nia uma ida. Iha suku Lahomea, aldeia Hakulaka, iha dia 17 de julho de 2023, ne'e akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Manatuto, iha Laleia, iha suku Lifau, aldeia Uma Klalan, iha dia 12 de julho de 2023, akontese rai-halai no estraga komunidade nia uma ida. Enkuantu, totál dadus dezastre naturais no inundasaun husi fulan Janeiru to'o ohin loron, uma ne'ebé hetan estragus hamutuk 2019, no ema lakon vida hamutuk 25. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.